atau substansi dari nilai-nilai Pancasila itu lebih mudah dipahami. Eksistensi Pancasila harus terus dijaga di tengah era globalisasi untuk menghadapi segala potensi ancaman bagi negara melalui implementasi nilai Pancasila dan Oke, standby, kamera ready, sound ready, 3, 2, 1, action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Perkenalkan, nama saya Andini dengan NIM 0515757566 dari Prodi Sistem Informasi Fakultas Sains dan Teknologi UT Daerah Medan. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana proses terjadinya Pancasila yang meliputi dengan BPUPKI, Piagam Jakarta, dan PPKI. Proses lahirnya Pancasila sebagai dasar negara Indonesia dimulai dengan pembentukan Badan Penyelidikan Usaha-Usaha Persiapan Kemerdekaan Indonesia atau yang sering kita sebut dengan BPUPKI. BPUPKI dibentuk oleh pemerintah Jepang pada tanggal 29 April 1945. BPUPKI bertugas menggali dan merumuskan dasar negara yang akan menjadi pondasi bagi kemerdekaan Indonesia. Sidang pertama BPUPKI terjadi pada tanggal 29 Mei hingga 1 Juni tahun 1945, di mana sejumlah tokoh bangsa seperti Muhammad Yamin, Supomo, dan Soekarno menyampaikan pendapatnya tentang asas dasar negara. Muhammad Yamin mengusulkan 5 asas yang meliputi pri kebangsaan, pri kemanusiaan, pri ketuhanan, pri kerakyatan, dan kesejahteraan rakyat. Supomo menekankan asas persatuan, kekeluargaan, mufakat, demokrasi, dan keadilan sosial. Namun, pidato paling berpengaruh adalah yang disampaikan oleh Soekarno pada 1 Juni tahun 1945 yang memuat 5 prinsip dasar negara yang kemudian dinamakan Pancasila. Berupa ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Setelah sidang pertama BPUPKI selesai, panitia kecil yang dinamakan Panitia 9 dibentuk pada tanggal 22 Juni tahun 1945 dengan anggota yang terdiri dari Soekarno, Muhammad Hatta, Muhammad Yamin, dan beberapa tokoh nasional lainnya. Panitia ini bertugas merumuskan naskah resmi yang dikenal sebagai Piagam Jakarta atau Jakarta Center. Piagam ini membuat rumusan Pancasila dengan tambahan ketentuan tentang kewajiban menjalankan syariat Islam bagi pemeluknya pada sila pertama sebagai kompromi antara golongan nasionalis dan Islam. Piagam Jakarta menjadi naskah awal yang dijadikan pedoman untuk dasar negara Indonesia merdeka. Setelah proklamasi kemerdekaan pada tanggal 17 Agustus 1945, pada tanggal 8 Agustus tahun 1945, Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia atau yang kita sebut dengan PPKI mengadakan sidang untuk mengesahkan Pancasila sebagai dasar negara. Dalam sidang ini, naskah Piagam Jakarta direvisi, khususnya pada sila pertama yang menghilangkan frasa kewajiban menjalankan syariat Islam, agar dapat diterima oleh seluruh golongan bangsa Indonesia yang beragam agama dan kepercayaan. Dengan demikian, Pancasila disahkan sebagai dasar negara Indonesia yang bersifat inklusif dan pencerminan semangat persatuan Indonesia. Proses ini menunjukkan bagaimana Pancasila lahir melalui serangkaian perumusan, diskusi, dan kompromi dari para tokoh bangsa yang mengedepankan semangat persatuan, keberagaman, dan kemerdekaan sebagai pondasi negara Indonesia merdeka. Pancasila yang muncul dari sidang BPUPKI diperjelas oleh Panitia 9 melalui Piagam Jakarta dan akhirnya disahkan oleh PPKI menjadi dasar negara resmi Indonesia. Semua tahap ini adalah bagian penting dalam perjalanan sejarah bangsa Indonesia menjelang kemerdekaan. Sekian dan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.